rechinas los dientes o tienes bruxismo por la noche, puede ser que estés masticando tus emociones. El estrés también se mastica. Pues haz esto que te aconsejo. El bruxismo no solo es una tensión de la musculatura, es una señal de que tu sistema nervioso está alterado. Es decir, cuando duermes por la noche y notas que tu mandíbula está tensa, te va a robar energía. Lo que tienes que hacer es que antes de ir a dormir tienes que respirar muy profundo y relajar tu mandíbula. Así. Y dejar la mandíbula descansar, relajada durante 5 segundos. Esto lo haces 3 veces. Es decir, tienes que coger aire por la nariz y dejar la mandíbula relajada 5 segundos. Así. Repetimos. Así de fácil. Y en el enlace de mi perfil vas a encontrar mucho más sobre salud oral.